Evet arkadaşlar, RC Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben El Profesör. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ve bugünkü videomuzda çok ilginç, çok enteresan bir RC tırımız var. Tabii bu RC tırımızı daha önceden biz toplamıştık, montajını yapmıştık. RC tırlar, daha doğrusu Tamiya RC tırlar tamamen kit halinde yani demonte halde gelmekte. Bunun için gerekli olan bir takım ekipmanları almak durumunda kalıyorsunuz ve yani bu ekipmanlar derken işte kumanda, eğer ses, ışık ve titreşim isterseniz bu şekilde bir multifonksiyon ünitesi yani MFC ünitesi almak durumundasınız. Onun haricinde yine tırımızın hem direksiyon hareketini sağlaması için hem de 3 vites manuel şanzımanında vites geçişlerini sağlaması için 2 adet servo. Kaporta tabii bu şekilde hazır boyalı gelmiyor. Bu tamamıyla kendiniz bir kaporta boyacısı ustalığı ile boyamak durumunda kalıyorsunuz. Onun haricinde stickerlar vesaire vesaire. Tabii bu çalışmamız da bizim biraz daha farklı oldu. Yani bunu bir arkadaşımız dedi ki ben dedi gerçek bir tırın, hatta size şu anda şeyi koyuyorum, fotoğrafını koyuyorum. Bu fotoğraftaki tırın birebir aynısını istiyorum dedi. Tabii birebir aynısından ziyade biz bir tık daha şöyle ön tarafta Amerikan tırlarında olur ya bazılarında işte hayvan başı, yani bu herhalde artık manda mı oluyor, geyik mi oluyor, bizon mu oluyor? Onun gibi bir hayvanın boynuzunu koyduk, kafasını koyduk. Onun haricinde biraz daha tabii bu olayı süsledik. Şimdi birazdan göstereceğim gibi şu ışıklandırma olayı vesaire gibi bir takım değişiklikler yaptık. Ekstra ışıklandırmalar. Tabii bu normalde olan bir şey değil. İşte şasenin ve altyapının rengin üzerinde biraz oynamalar yaptık. Ve gayet güzel, harika bir tır ortaya çıkarttık. Tabii elimizden geldiği kadar. Bir takım tabii ilaveler de yaptık biz kendimiz. Şimdi onları hepsini göstereceğiz. Şimdi gelelim tırımızı incelemeye. Tabii inceleme derken burada hani çalıştırma ne gibi fonksiyonları var vesaire vesaire. Hatta şöyle bakın, alt yapısı birazcık şey gibi tabii, baktığımızda böyle kablolar vesaire de var. Şimdi şöyle bir kumandamız var. Tabii biz bir tık daha bu tırın çalışmasında fonksiyonelleri, yani fonksiyonel olabilmesi için ekstrem bir kumanda seçtik. İlk önce bakalım kumandamızı bir açalım. Tırımızı da bir açalım. Bakalım neler neler duyacağız. Şimdi düğmemizden açıyoruz. Tırımızın ilk sesini duyduk ve çalıştırmaya geçeceğiz. Çalışmıyor. Artık çalışsın. Evet, şu anda duymuş olduğunuz sesler gerçek bir tırın çıkartmış olduğu seslerin aynısı. Hiçbir farklılık yok. Bakınız. Evet, gerçek bir tır kornası. Hatta birazcık sesini kısalım. Çok böyle kafamızı ütülemesin. Harika. Bu tırımız. Şimdi burada vites ayarlarımız var. Birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites. Hatta şöyle kameradan görebilirsiniz. Bakın, birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites. Bu birinci vitesi yukarıya kaldırdığımda tırımız hareket etmeye başlayacak. İkinci viteste ve üçüncü viteste. Hatta ve hatta tezgahımızın üzerinde bu tırı bir takozun üzerine koyar isek en azından daha iyi bir sonuç alabiliriz. Şöyle bir takozumuz bulduk. Evet. Şu anda çekiş tekerlekleri, arka tekerlekleri takoz üzerinde olduğu için gayet rahatlıkla bizim kuru kafamız. Şimdi bakın.
Evet, birinci viteste giderken yani hızını tekerleklerin dönüşünden anlayabildiğimiz kadarıyla yavaş gidiyor. İkinci vitese geçtik ve üçüncü vitese geçtik. Bu da fren. Bırakıyorum ve harika bir sesle tırımız geri vitese taktı. Şimdi bakın burada geri viteste de aynı şekilde birinci vites geri, ikinci vites geri ve üçüncü vites geri. Şimdi arkadaşlar burada tırımızın alt kısmında görebildiğiniz gibi şöyle bir ekstradan bir şanzıman daha koyduk. Yani aslında bu şanzıman demeyelim buna, redüktör koyduk. Bu redüktör sayesinde tırımızın hızını biraz daha düşürdük ama torkunu ona göre yükseltmiş olduk. Bakınız. Geri vites, ileri vites. Orada bir gık sesi duyuyoruz. O gık sesi tırın fren sesi. Evet. Şimdi burada bu şekilde bir olayımız var. Bir de biz buna şunu ekledik. Bakınız şimdi acaba hokus pokus neler çıkacak? Evet, egzoz ekledik ve egzozdan şu şekilde gördüğünüz gibi duman çıkartıyoruz. Yani bu tır giderken aynı gerçek bir tır gibi duman çıkartıyor. Hani önceki programlarımızda hatırlarsanız RC tanklar, Hanklong RC tanklar vardı ya. İşte bu RC tanklarda kullanılan duman sisteminin bir farklı versiyonunu bu tırımızın içerisine ekledik biz manuel olarak. Tabi buradan bunu kapatabiliriz. Şu anda ortalığı duman sardı. Bu arada bu duman jeneratörünün içerisine bu elektronik sigaralardaki likitlerden kullanıldığı zaman o zaman da hoş bir koku elde edebiliyoruz. Yani öyle bir kötü koku elde etmiyoruz. Bakın şu anda açtık. Evet. Hatta ve hatta bunda şöyle bir şey de yaptık. Normalde az çıkıyor bakın. Gaza bastığımızda gördünüz mü? Bunu gazla senkronize hale getirdik. Bu şekilde gazla senkronize hale getirdiğimiz için aynı zamanda yani yavaş giderken veya rolantide dururken tır fazla bir duman çıkartmıyor. Ancak gaza bastığımızda hızlandığı zaman buradaki elektronik hız kontrol ünitesiyle senkronize olarak bu şekilde daha fazla duman çıkartıyor. Tabii şu anda kapattık. Onun haricinde bakalım nelerimiz var tırımızda. Evet, tırımızda en önemli özelliklerden bir tanesi şu takozumuzu bir alalım. Nasılsa şu anda kullanmayacağız. Bakınız şöyle. Ah, tepe lambalarımız yandı. Ah, farlarımız yandı. Xenon ve söndürdük. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Hatta üçüncü kademeye içerideki ışıkları da bağladık. Bu da tabii çok farklı bir şey ortaya çıkartıyor. Bakın aynı şekilde şimdi arka taraftaki lambalarımıza baktığımızda tırımızı düşürmeyelim. Bakın birinci kademede hemen stop lambalarımız yandı. Aslında stop lambası değil de normal kırmızı ışık yandı. İkinci kademeye, üçüncü kademe bir, iki, ikinci kademeyi de buraya bağladık. Ve üçüncü kademe. Şimdi bunda ne yapıyoruz bir de? Şöyle bir şey var bakın. Tırımız sinyal veriyor. Sağ sinyal. Evet bir de son sinyal veriyor. Gördük mü? Harika. Mükemmel ötesi bir şey oldu. Yani ben bunda istersem sağa sola dönebilirim. İstersem ne yaparım? Sinyal verebilirim. Bakın sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Bir de biz bu tıra şöyle bir ekstrem bir durum oluşturduk. Oluşturduğumuz durum şu. Normalde bakın tekerleklerimiz servolarda, yani bütün RC arabalarda mesela çevirdiğimiz zaman zank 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 döner. Ama biz buna gerçekçi görüntü olması açısından bir de bakın sağ yapıyorum ama yavaş dönüyor gördünüz mü?
Yani bunu neden yaptık? Sokağa çıkalım. Bir tane tır veya kamyon görelim. Şimdi şoföre diyelim ki sağ yap. Usta sağ yap. Ne yapacak? Böyle şak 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 dönecek mi? Hayır. Adam yavaşça çevirecek. Daha doğrusu yavaşça çevirmese bile bu tır ön tekerlekleri, direksiyonu yavaş yavaş dönecek. Biz de bunu gerçekçi olması açısından bu şekilde bir servo yavaşlatıcı bir elektronik parçayla böyle bir şey yaptık. Nasıl? Güzel olmuş mu? Fikirlerinizi yorumlara yazın lütfen. Biz biraz daha rahat durmadık. Bir de bunlara ekstradan kendimiz lambalar taktık. Bakın görüyor musunuz? Şöyle ön alt aydınlatmalar, şu kısımdaki aydınlatmalar, yan aydınlatmalar ve yere verilen ışık sistemi. Aynı zamanda arka tarafta da var tabi. Bunların hepsi sonradan ilave ettik ki daha böyle dikkat ederseniz hani filmlerde veya videolarda veya televizyonda vesaire herhangi bir yerde bu Amerikan tırlarında hep bu tarz enteresan şeyler var. Yani adamlar şeyi çok seviyor. Böyle bol ışıklı, işte bol böyle ne derler ona, böyle cıvıltılı, hoş, harika şeyler ortaya çıkartıyorlar. Evet işte biz de burada onu aslında canlandırmaya çalıştık bir nebze. Bir de biliyorsunuz Amerika'da tırlar şu arka kısımlarında hep burunlu oluyor ya Amerikan tırları. Bizim ülkemizdeki tırlar gibi değil. Onlarda hep böyle burunlu tırlar oluyor. İşte şu arka kısımları mesela bu adamlar bildiğiniz ev gibi kullanıyorlar. Yani içerisinde ne bileyim yatak koyuyorlar, içerisine işte buzdolabı koyuyorlar. Hoş, bizim yerli tır, daha doğrusu Avrupa tırlarında da bu olayı yapan çok kişi var ama Amerikan tırlarının bir özelliği şu arka kısmında bol bol yer olması. Zaten görüyorsunuz burada bol bir yer mevcut ve dolayısıyla adamlar bunu çok seviyor. Yani bir nevi ev gibi kullanıyorlar. Yani hatta bakın şu resimleri de koyacağım. Şu görmüş olduğunuz resimlerdeki bakın burada adam böyle içini nasıl yapmış gördünüz mü? Yani harika şeyler ortaya çıkartmış. İçerisine koymuş, etmiş. Bakın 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 adam nasıl süslemiş bunu. Ha işte o sebepten dolayı Amerikan tırlarının en büyük olayı bu. Tabii bu arada bakın şu sistem zaten birebir gerçek bir tırın e, altyapısına sahip bu arada. Şimdi bakınız burada ön dingilimiz var. Gördünüz mü? Gerçek bir tırın aynısı. Ha bu arada bu şu şanzıman bizim manuel 3 vites şanzıman. Hatta gerçek bir aracın şanzımanının aynı yapısına sahip. Senkromeçleri var, dişliler var, ufak olan dişliler. İşte bu dişliler arasındaki bu geçişler sayesinde işte tırımızın hızı artıp şey yapıyor. Gelelim tırın arka tarafına. Bakın şurada diferansiyeller. Diferansiyel bildiğimiz diferansiyel. İşte şurada makaslar var bakın yine görüyorsunuz. Makas kısımlarımız var. Hatta şurada da makaslarımız var bakın. Gördünüz mü? Ne kadar enteresan böyle makaslı makas. Şu tabii direksiyon servomuz. O hani biz şey yaptık. Bunun içerisine yavaşlatıcı bir sistem koyduk. Hatta bakın burada lambalarımız var. 2 tanesi çıkmış, bir tanesi yerinden çıkmış. Bunu da yapıştıralım artık. Deponun altına bile koyduk yani. Çok vahşi ve şey. Şimdi bu tırlar, şu görmüş olduğumuz bu tır aslında gerçek bir tırın 1/14 ebatında ufaltılmış hali. Yani bu tırımız gerçeğin 14'te 1'i ebatında olan bir tır. Bu model olarak yapmış olduğumuz tırımız da çok güçlü bir tır. Tabii böyle darbelere karşı. Buna animal guard yani hayvan koruması diyorlar. Özellikle Amerika'nın veya Avustralya'nın böyle uçsuz bucaksız çöl tarzı yerlerinde işte bir takım hayvanlar var. Yani siz bununla saatte 120 kilometre hızla giderken bu tırla önünüze birden yola böyle dikey geçen hayvanlar çıkabiliyor. İşte kangurular olsun veya ne bileyim bu tarz işte büyük hayvanlar çıkabiliyor. Tabii böyle bir durumda her çarpımda tır kırılır ön tarafı diyerekten böyle bir sistem var. Gerçeğinde de var bu. Tabii bunun önüne umarız öyle bir hayvan çıkmaz. Çıksa en fazla kediler çıkar. Kediler de zaten bunun sesinden kaçarlar. Evet arkadaşlar böyle bir güzel tırımız var. Topladık. Montajını yaptık. Gayet güzel. Hatta bakın gaz verdiğimde
Evet, gayet güzel. Epey de kuvvetli. Acaba bu tır, model tır, yani bu tır acaba iyi bir ağırlık çeker mi? Sizce? Bu konuda deneme yapalım mı? Bir şeyler deneyelim. Bakalım çekecek mi? Hadi şimdi mutfak zamanı. Bir şeyler çekelim. Ne olacak bakalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi tırımızı çalıştırdık. Evet, sağa sola dönüyor. Hatta duman da verelim. Hatta farları da yakalım. Gördüğünüz gibi şu anda tırımız çalışıyor ve arkasında ne var? Bakın. Şöyle bir market arabası var. Market arabasında da ne oluyor? Bir adet baja taşıyoruz. 1/5. Bakalım çekecek mi? Dumanı kapatalım ya. Hadi bakalım. Yüzümüzü kara çıkartma tır. Vallahi çekiyor. Vallahi çekiyor. Bana olsun demiyor ha. Utanmasa masayı da çekecek. Şöyle bir bakalım. Bir turlayalım bakalım nasıl gidiyor mu? Evet arkadaşlar. Bilgisayarları dökmeden açıktan alalım ki. Evet, harika, harika, harika. Şimdi evet, gerçek tır şoförleri şu anda bizi görüyorsa bize puan verebilirler. Nasıl, iyi kullanabiliyor muyuz diye. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda bana mısın demeden bu tır, daha doğrusu tır bizim arabamızı çekiyor. Pazar arabamızı, hatta 1/5'imizi çekiyor. Şöyle bir yardımcı olalım. Tabii pazar arabasında şey olmadığı için. Evet, dağıldı gidiyor ama bana mısın demeden çekiyor. Güzel bir manevra yapalım. Oo, epey de çekti ha. Evet arkadaşlar, tırımızı şu anda gördüğümüz gibi hemen şuradan kurtaralım. Her yeri dağıtmadan. Ve tam turumuzu, 360 derece turumuzu sağladık. Evet, deneme 1. Mutfaktaki denememiz 1. Başarılı. Şimdi ikinci deneme. Biraz daha olayı zorlaştıracağız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni test. Yani bu tır beni çekecek mi az sonra? Hemen farlarımızı yaktık. Dumanımızı da açalım. Eğer bu araba beni kaldırırsa her şey güzel olacak. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bakalım bu beni çekecek mi? Kilomu söylemek biraz ayıp olacak ama 80 kiloyum. Pati çekti. Şimdi şöyle, tırımız arkadan çekişli bir tır. Hani belki 4 çeker olsa rahat çekecek ama bizim burada amacımız tabii şey yapması. Düşük vites. Patiye kalıyor arkadaşlar. Hadi yürü, çekersin. Şuraya takılıyor bir. Aha. Hadi yürü. Evet, şu anda çekmeye başladı arkadaşlar. Çekiyor beni. Gördüğünüz gibi çekiyor. Buraya çarpmayalım.
Evet, tırımız çekiyor. Hayır, çekiyor beni. Evet, gördüğünüz gibi aslında arkadan çekenli bir tır, hani gerçek arabalardaki gibi. Evet, mükemmel. Bu turu tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani 360 derece dönmemiz lazım. Evet, buraya şöyle yapalım. Duvara takıldık. Evet. Yürü. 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 Hayır. Hayır. Tekrar onu kurtaralım. Evet. Mükemmel. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok korkuyorum. Düşebiliriz, belki düşmeyebiliriz diye. Ya arkadaşlar bir gün bunu dışarıda da denemeliyiz ha. Böyle geniş, upuzun bir yolda, tabii bugün dışarısı yağmurlu olduğu için öyle bir şansımız yok. Aslında asfaltta deneyecektik. Ama neyse, şimdilik bu turu tamamlamak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten götürüyor. Pati çeke çeke götürüyor. Evet. Teksas sahillerinde, yok Teksas'ta sahil yok. Neydi? Teksas çöllerinde. Ondan sonra Avustralya'nın bozkırlarında bizi çeken bir tırımız var. Evet. Evet arkadaşlar. Hızlandık. Duramıyoruz. Hayır. Mükemmel oldu. Şimdi bu tırdan nasıl ineceğiz? Pardon, tırdan değil arkadaşlar. Arabadan nasıl ineceğiz? Düşmeden inmeye çalışıyoruz. Reklam değildir. Bu bir market arabası. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi tırımız gayet mücadeleci bir şekilde bizi çekti. Beni çekti daha doğrusu. Yani 80 kilo. Aslında o kadar da fena değilim. Biraz fitim tabii. Gördüğümüz gibi evet. Şanzımanın olması aslında ufacık bir motora sahip, biliyor musunuz? Şimdi ufacık bir motorla, ufacık bir elektrik motoruyla tabii gerekli olan dişli sistemini yaptığımız zaman ne oluyor? Bu bir güç ortaya çıkartıyor. Bu güçte de gördüğünüz gibi şu arabanın üzerine ne koyarsak koyalım, yani ben kendimi bile koydum, koyulabilecek en ağır şey. Zaten arabanın üzerinde maksimum 50 kilo yazıyordu kenarında. Ama ben 80 kilo, marketteki arkadaşlarımız duymasınlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bizi takip edin ve yeni çılgın videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Ben El Profesör. Bir dahaki videomuzda çok daha çılgın şeyler yapacağız. Kendinize çok iyi bakın.